Che belo! L'è novo? No, è l'usato di Dorauto. Ah, però! Che belo! L'è novo? No, è l'usato di Dorauto. Ah, però! Oh là! Questo però l'è novo? No, è l'usato di Dorauto. Ah, però! El par novo, metemelo par iscrito. Ok, certo. Eh no, su la caroseria. Scrivimelo. Ok. Che la vaca! Dorauto è l'unico che te garantisce l'usato 36 mesi certificado Autoselect a San Martino Buon Albergo, su la Bigway, la Porcilana, prima uscita. Da Dorauto l'usado l'è garantido e el novo l'è convenido. Dorauto, l'auto a 360 gradi! Questo però l'è novo.